300 meter, belok sedikit ke kiri menuju Jalan Imogiri Pucung. Tetap di Jalan Imogiri Pucung sejauh 3 km. Dalam 300 meter, tujuan Anda nanti berada di sebelah kanan. Dalam 100 meter, belok kiri. Belok kiri, lalu belok kiri. Belok kiri. Dalam 300 meter, belok kiri. Belok kanan, lalu belok kanan.
Dulu. Wow, murai Irian. Murai Irian. Masih sepi karena masih baru. Wow, ini adalah salah satu spesies burung hantu. Tidak ada tulisannya di sini. Iya, enggak ada. Ini salah satu spesies elang. Maybe. Oh, bagus. Gagah sekali dia. Bisa. Ini kandang sendiri, ini kan sangat kecil ya. Ada mas. Terlalu jelas. Nanti. Lovebird ya. Ini lumayan. Burung gagak kan sayangnya kok ini. Ini beo gagak hitam. Enggak apa-apa. Ini burung beo. Itu nggak kesini. Pelanggar. Heo. Problem. Parot. Lovebird. Memang kandangnya cuma segitu ya. Kaok. Jalan lagi. Digas. Perkiki pelangi. Beo nih ngomong. Iya. Kayak Beo ngomong. Seperti Nuri ya. Nuri ini bagus ya. Suaranya dia. Iya sih.
Spot foto. Harus berhati-hati kalau turun karena jalannya cukup, tangganya cukup jeru itu opo. Air terjun yang ada sampahnya, tapi sayangnya ada sampahnya. Spot foto di sini ada. Ada gubuk-gubuk lagi. Ya, mungkin cuma segini. Yang di atas. Wow, ada yang rusak. Singgah Bali. Ada spot foto lagi di sini yang masih dikerjakan. Di situ ada tulisannya Tanah Granari. Masih dalam masa pengerjaan. Oke, kita lanjut ke atas saja. Exit. Rumah burung dara, dalam bahasa Jawanya disebut gupon. Darahnya Omah Doro. Wow, banyak sekali burungnya. Lovebird, parkit. Saatnya pulang. Cukup di sini dulu. Silahkan dilihat sendiri. Cukup menambah wawasan untuk berrefreshing ria. Oh, masih ada lagi ternyata kepodang. Macam-macam kepodang ada di sini. Kepodang apa yang tidak terlalu mengetahui.
ketakutan podangnya. Tidak terlalu jelas. Ini kayak poksai ini, seperti burung poksai. Ini podang emas. Nggak tahu sih. Streamingnya terlalu kecil sehingga tidak kelihatan jelas. Yuk kita pulang. Wadah, kecebongnya banyak. Wow, ini juga ada podang juga. Itu ada cendet atau pentet. Ya kalau kita burung kita lumayan seneng di sini. Ini jalan keluarnya. Sampai ketemu lagi. Jangan lupa komen, like, subscribe, dan bagikan. Dan terima kasih karena sudah melihat. Bye bye.